Ta kere ku e problema ta grandi aki na Aruba. Nos tin nos tin 26% di nos di nos poblashon ta adulto mayor i einan nos tin ku bai konsentrá riba dje. I nos tin un otro problema tambe ku ta e parti ku menos beibi ta nasiendo de lastu añanan. Esei tambe ta un parti ku nos tin ku bai pone atenshon na dje, pero e parti adulto mayor mes mi ta kere ku e leinan mester ta na nan lugá. Awor ku tin un directie ouderzaken ku ta hasiendo su trabou lo máksimo, pero nos tin hopi pa hala in, hopi pa hala in i esei mi ta kere komo parlamentario nos tin ku kumsa pone leinan i un di e leinan ku sigur. Mester bin ta e lei di kuido na kas, unda ku e adulto mayor mester haña derecho pa haña kuido na kas i den kaso aki gratis, pasobra mi ta kere ku papiando di azv, azv tin un surplus di miyones i mi ta kere ku azv mester tuma e parti aki di kuido na kas den nan pakete, unda ku e adulto mayor ora e yega su edat anto e mester su ayudo. E ora mi ta kere ku nos por den kaso aki pidi azv pa duna e parti ei. Mi sa ku tin diferente rapòrtnan a wòrdu skibi den pasado kaba dor di diferente instansia, dor di SER, dor di dor di DVG, dus diferente departamento, Economische Zaken tambe, tur a skibi rapòrtnan den pa e adulto mayor pa nos pone mas atencion, pero awor si mester bin accion, pasobra raport tin, tin protocol, tin tur cos, pero awor mester tin accion. Nos sa cu Directie Ouderzaken a duna un prestacion berdad cu 102 miyon nos mester pa cuida nos grandinan, pero mi ta kere nos mester cuminsa cu stapnan chikito.